korvpalli meistrivõistluste esiliiga pronksi kohtumine vastamisi Jüveli Maidla. Ja peab selle kiskest juhtuma 48-38 ja Mäetaguse. Teine poolaeg algas, mängitud 23 sekundit. Jõhvi PC Karjamaa vastu tagaja osas, kuid lõpuks viimase sekundi viskest Viisaku kõikand võitis 198 ja sai sellega viienda koha kuues Karjamaa. Mängida 7 minutit.
Dis kom net sê net kom net sê.
Ja kuus kümmend neli, viis kümmend neli. Aast kümme vahet. Nikolt ja kaks punkti juurde. Plus 19. Aga kolmanda veerandaja viimane minut. Selle juurde 75-57.